Mae Mali eisiau mwy gan Joseph Theobald. Cedwir pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Gwasg Gomer am eu cydweithrediad. Thank you to Gwasg Gomer for their cooperation. Roedd y defaid ar y ddôl wrth eu bodd yn chwarae gyda'i gilydd drwy'r dydd. Ond doedd Mali ddim yn hapus o gwbl. Beth sy'n bod? holodd Modlen. Fedra i ddim rhedeg mor gyflym, na neidio mor uchel â'r defaid eraill, cwynodd Mali. Rwy'n rhy fach, dyw hi ddim yn deg. Ond rwyt ti'n berffaith fel yr wyt ti, meddai Modlen. Ond roedd Mali eisiau bod ychydig bach yn fwy, felly pan oedd y defaid eraill wedi gorffen bwyta, dyma Mali'n bwyta mwy. Wrth i Mali fwyta mwy, tyfodd yn fwy. Ac yn fwy. A chyn bo hir, gallai rhedeg yn gynt a neidio'n uwch o lawer na'r defaid eraill. Ond wrth iddi dyfu'n fwy ac yn fwy, roedd hi eisiau bwyta mwy a mwy, nes ei bod hi methu stopio. Paid â bwyta'r goedwig, brifodd y defaid eraill. Rwyt ti'n tyfu'n rhy fawr, llefodd Modlen. Ond roedd Mali'n mwynhau bod yn fawr. Dim ond ychydig bach mwy, meddai. A dyma hi'n bwyta'i ffordd drwy'r goedwig mewn chwincad. Dyna ddigon, gwaeddodd Modlen. Ond roedd Mali'n rhy brysur i wrando. Dyma hi'n bwyta'r mynyddoedd ac yfed y llynnoedd, ond roedd Mali eisiau mwy. Wedyn, dyma hi'n llyncu gwlad cyfan heb ddim trafferth. Ond roedd Mali'n dal eisiau ychydig bach mwy. Felly dyma hi'n neidio i'r lleuad ac yn bwyta'r byd. Dyna pryd stopiodd Mali. Roedd hi nawr ar ei phen ei hun. Roedd hi'n hiraethu am y goedwig a'r ddôl a'r defaid eraill ac yn dyheu yn fwy na dim am gwmni Modlen. Dechreuodd deimlo'n sâl iawn, iawn. Yn sydyn. Me! Chwydodd Mali. Chwydodd y byd a'i bethau i gyd. Er nad oedd popeth yn union fel yr oeddent o'r blaen, teimlai Mali'n well o lawer. Rwyt ti'n berffaith fel yr wyt ti, sibrydiodd Modlen. Rwy'n ddigon hapus fel yr ydw i hefyd, meddai Mali.